Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi Dalamara along an kekimbom school ahem nangkelang kevang. Pini Aru achiklo niphai 17 arni Lakhaing 16 Duarbagori MAC constituency kaparlo Dalamara angkang along Central Scheme pen kekimponbom school along an Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi pen kahumri dam. Lasonsi Dalamara angkangpi along Central Scheme pen kelongpon aphai lake KGBV School, lapen Netaji Subhash Chandra Bose Boys Residential School, Malasi School along library lapen Dalamara Tea Estate along kekimponbom HS School heihui along pini local MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi ahin pen kelang chari padoponsi keklemponvek contractor atum aphan apor ateng pen kapatang-etji aphan lapen akam kemesenji aphan than pare tekang bangso along kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council Education Department pen Inspector of School Shri Biren Ingti lapen DPO SASSA pen Khonsing Ronghang anparta constituency pen VDC Chairman Sarko Rongphar, Dalamara Town Chairman Mongor Sing Terang lapen ongdung havar arat tame chetongdunsi ardi pidun. Neli education, neliphan CM arpu nangpidet pen aphi school dak KGBV school, Netaji Subhash Chandra Bose a school, lapen non dak tea garden aphan model high school kipi, la longthom adim lapen along along kaprek adim along sitame kevurdam. Laso school atum angbong pen nangtum sitame nangdun krilo, kadokave nangthekponlonglo. KGBV school sitame non chiklo jon throk angbong pen tangte tangpo. Laso pen aphi ke dak Malasi along kedo KGBV school temporary abangke hadak shift detpo non Dalamara dak amatlo. Nangtum theklonglo lapen Netaji Subhash Chandra Bose a school abangke nangtum theklonglo hadak tame a hostel pen a school pen kekim. Non within November, December angbong tangpo lapen tum shift po dak tame. Non dak angbong lake tea garden atum aphan model school kipi apot. Laso school sitame de kevangji osomar sa bagan along choklem atum, osomar atum pen chenglok tebok terai osomar atum an tame laso school along nangdun longpo lapen free of cost a school angse. Lapen mo pen nangtum theklonglo Netaji Subhash Chandra Bose KGBV dak kadokave akejoi pen sade keklempon, lake itum kachinghon Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan choruvek nangji lapen itum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang aphan choro nangji, lason a school Duarbagori along kipipon. Lapen kethekponlong non kekimpon sitame tangponpo. Lapen school desk bench hai supply nangtum sitame thekponlonglo, non selected a school atum aphan piponlo lapen lahai a supply sitame kipisa mesen mesen a desk bench thengpi kali lake nangtum theklonglo. Lahai mesen mesen a desk bench non along tin a school piponji, la phase wise piponlo. All Assam, mane all Karbi Anglong angbong along tin along LP school along sitame lelapji. Lapen pini dak kohumri along pen thekponlong Malasi High School along arnisi along keklang do nangtum pen thekponlonglo, pi apotsi percentage memedet ma pi apot ma lake Malasi High School along abangke isi alam abang lang chethan damlote ningduk lamlo, lahelo de provincialize kalilang laso school abangke. Neli visit, ME school an visit damlo pini tame dak library hall, library building hai kipi do, lahai library building sa kelang dam. Lapen supply materials hai nangkele do, lahai TV pen chenglok kaprek kaprek do, sitting odak kangni lahai aphan sitame langdamlo lapen mesen mesen thekponlonglo. Sitame Malasi High School lapen Kohora High School lahai along kethekponlong performance memedet alam sitame ningduklo, sitame isi alam abangke haladak a medium alam ta dokok. Main abangke medium ta dokok. Karbi osomar atum penang an atum ke Assamese medium kedun pen kethekji aphan sungkrung sungkrung do. Sitame non la sini kata pulo SMC atum lapen SMDC atum aphan je English medium convert non, halaso school along penang an ke-approve aphan si ne ready lo, lahai kam jok klemlo ponte pajo pajo pen lahai school sitame result mesen a result vanji. La ning kethe do, lasi ne ako awareness aphan KSA atum aphan choningrilo. Pini atumi along pen atum klembomlo. Lasonsi along tin along sitame lapen hadak rong asar atum pen chenglok kaprek kaprek atum aphan ta choningrilo, jema lasi along angbong sitame nangtum initiative che-endun nangji. Laso abang kenangsot do lahelo. Diring school along ba? Diring school along abangke ladak abang teachers a-problem abangke teachers chedamde pusi kipu. Sitame teachers chedamde pu alamthe pen ajok neli along dak block mission coordinator ta aphan tame pini neli along si do, alang pini la along along school nangdun along sitame mo pen sitame neli alangphan thanlo kopi alam lo pu. Alang abangke inut abangke CRCCF lapen inut banghini do dak. Lasi neli mo pen thanlo, report hangot lapen show cause notice pinangpo lapen la kopi atham alamthe pensi lason nangklang ma. Even Deithor High School headmaster alo principal lo, haladak sitame lason lo, misappropriation of fund, mane pini pini lahai pen theklong pen alangphan pini atumi pen suspension order pilo. Pini pen alangphan suspended lo. Aldular mo prapjin pen itum Deithor Higher Secondary School a principal tame akimi itum piponpo. La Diring PS keparlo la Singno Lekthe LP School along soima porikha ta en-edet pusi nelitum rat pen arjudam long sir. Kopi pu ha? Soima porikha exam en-edet. 6 month. Half yearly le. Laso report abang neli along nanglele lang. Jongsi lo pute nelitum action enpo. Ala Navodaya School along on the Navodaya mane Eklavya, Diring along. Ala ke nonsi kimponbom lang. Dusi a problem abangke longle anatthu pen ta isi a problem lo. Alamthe abangke la kone eco sensitive area pu amatsi nelitum aphan nangkhang ver, nangkhang chek titi. Kaziranga na park na pen, lapu pen report vangpo. Kaitame school ahem kekim damji angbong an ang tame pilo pu harlong kepon, sangti kepon, kapadikdar dam. Nangtum ajirpo atum pen pen la media atum dampo, Assam pen vangpo, dupo, anke padikdarpo. Lason pensi kaitame itum Karbi Anglong anat ke lahai lo kepacharliji aphan kepaprangji aphan aning hang vangve halatum. Lasi kaita nangkekhangkhedun ver abangke nora theklonglo. Diring arnat ke aphrang pen ta school ahem pen chenglok development lele kelele si ke-onglo. Lake Diring asor chini pame. Sitame netum munthi lo Doctor Tuliram Ronghang atum pen chingki chingvaisi je Diring ahavar along itum mesen a school pinangji pusi, la Eklavya school abangke Diring arat aphansi panonglo. Lapen tebok terai atum ke laso school along dun longpo. Kaziranga pen Roverson Rongpi report, North East Karbi Live.